Nchumu likiribono otwira negwika katikati bwego y'omuchi obosongo. Omurandi oyomo nigo bana bagakubekubira lituko lya lero katikati y'omuchi obosongo maiga yokonyorekana n'omworoki w'obweskuru igotebeka n'omworoki w'oyu maiga yokuborokora eskuru yaye gotoka se county ya Bomete iki yaeta nigo lituko lya lero oyomo bwensemeri ya Kanjo amonta n'omurandi oyo bale n'omworoki w'oyu ase kigali kona chakogenda anene ase county area ya Kisumu ekero bona imukige tambokero nakagania omurandi yuko ranka ibagukina umoroki woyo ase kirinki yabetege kubega sinyomba cyobora lya buno omurandi nagendetse kuligwa n'umwana yinigabere gakobora ase ye mobono ni gobono barokana ase banyara bakobwa umurandi yuko ase kanisa ya Fellowship Christian Church of Kenya nigana na bate ya una babugati bwa matebonde bonsi amo n'umoroki woyo maiga yuko barase ikingima yegotebekana buna omurandi yuniga iki yaeta ase skuru y'umunyaroko yo asarangire tugoikerania umuroberi bwa masabo litukeria masabo na ry'umoroki so moroki woyo aburito kure skuru goikabona tanya gotoka maiga yo gotoka imeye county ya Kisii bako na chegali gochia sensemeria ya Kisumu muri Kito Frida Kerubo na roboti rwa senchera y'obwagale magega yogosira kurwa sobori tukoria Alamisi wiki yaeta nigo moiseke masi chepkiri kurwa skuru ya Ngeririt abwatu asegetaseni ye Kigali imeomochi obosongo amono morandia kurwa segesasimerogia Fellowship Christian Church of God ikigotoka asensemo ya Bomet. Picha ilikuwa ina trend kwa jiji jana. Halafu wao watu wakaonekana stage, nikaambiwa nikaenda nikawapata wamekata gari kuelekea Kisumu. Gusanga nigo twagania komanya na kimene yoyo. One time, there is a friend of mine, Pastor Nyamira. So he invited me for a prayer day. My sister. Then later, tukaenda. Amakumia na linga mbamanya ini kolende na kianyolete namba yesimi goikaba kagamba kumira na aso mu Kibosongo naya na rotwanyora chukua hizi 300 uniwekee deposit money uniwekee kwa M-Pesa yangu akaenda kidogo na akaniambia wapi namba yako nikaandikia namba yangu na sango za M-Pesa basi unisaidie na simu yako akanipea simu yake nikampigia huyu Christmas uko wapi nikamwambia niko Kisii korenda sensemo ya masi nigo akoerera ningikirete kurwa ase enka yabo nabo igo nkayachiete egento kyogo ichania nkelinga naki aigete ase county ya Kisii toka nyumbani some challenges obstacles and tribulations so time nilitoka nyumbani ilikuwa last week Thursday. Sasa nilitoka nyumbani mimi nikaenda kwa rafiki zangu tukapatana na mtu mwingine wa gari akaniambia sister tunapona wewe umechoka kabisa. Mimi nikabana yeye akanileta zitu mpaka Jogwama alisema nyogo akanitoba then mtu mwingine wa boda akanileta mpaka hapa Kisii town. Ebikorwa bunebyo nigo byagikirwe no munyakirugo matatu wa Kazi Association asagani abaimukirwe egetambukiro kebwenerete tutagete ababangu atwarero babeksamu umwana w'eskuru abantu baro tumwa waita nonya na sai karansto hotel iko toko ba we karasa so umwana w'eskuru ari lakini abantu bana barabu abagotebye umwana w'eskuru ochenji chianga ubeke pagime muore mitumba agenesa asensemo yabegenwa mbaba bakurwa ebirengereri byabo kubwatikana nengane yo ande tokotebaika gaki tali bonsi bakurangirita tata baraka soboro twango akoro mumanyete nyasaye tokonyara gukora ibintu nebyo gukora abantu nabega mati mune yabande korore nanu murandi ukote bakekanisa nari gusaba barandi gaki bitari kwanja motore kase kene mwire chingondi cya nyasaye go abasumba banyasaye mwaretire liyete asaba sumba banyasaye mbarororo bagoteba n'abasumba banyasaye tumbari ene chinga kichekira n'ichinga kichyo muhera abandi bagoteba n'abasumba tumbe n'icyo cy'urusani
Abamenyi korwa sorogongo rwa Gusii nigo baganirio bwene gutoka ase bagikiria ebikorwa bunebyo asorogongo rwa Gusii na babera abo nigo baba gwikigwa ase getaseni kia abanyanyimbo kia nyanchwa. Bamanyenga mwana oyo bamanyene no mupasto ose aine alene bikore bana okora byobwanchana aine mpabuga te birengerere binde buchime ose byo bosalincherende baraje bosalia etani ya Kisii igo tutogoteba iga ekera konda police kabasa konda kwiguru n'umurango uri n'ano mutima ya bwindirisha igo baresa ko abasalia umutwe bamekishwa bamwikiri busyo aseke gambyo serikali ile hatua naende na kiake anapinga ki abakungu molega Frida Kerubo, Ndizi TV.